hasteni kami amchai bisingni lamarok belai kheno thanglai sotoklaijak. Haste bisingni ADC bisingni lamarok simiya. Podre por nungjaknai twi kaham, rwngrok, amohairok bebak jwngjalo klaijak, thekao klaijak. Nukjak phiyokha haini hai mohaino mangpli. Korbok amchai bisingni Korbokni simi Kaliraipara thangmani lama twngsasuk. A lamano belai bisi kwdwk romwi swnamwi rojak philiya wngwi tongma bai thanglai sotoklaijak wngwi tongo. Malkhungrok belai kheno tuklaijak thanglai so mani bai. Norok nugwi tongmani o mangpli eba o lahar wngkha Korbok bisinino Korbok hathini simi Kalirai thangmani lama. O lamano swnamwi rothung hwnwi khorang tisalaikha amchaini lukurok. Tamni hwnba bisi kwdwkma romwi o lama swnamwi rojakya je waisa chengsawi rojak phuruni simino tabuk jora mohai wngwi tongo hwnwi. Karon hwnlai chini 5 bosor pore je BJP sorkar phaimani pore omo hai lama kunu swnamjakya. Chwng i lama twi mane chini Korbuk chwrairok school o thango, ai thango, lama kunu osubida kwrwi, aini bagwi, lama hamyani bagwi chwng tini iro omo achuk ukrok masa. Abo sathai kwlaio, 5 bosor to tini kha je BJP sorkar phaimani pore omo hai lama kunu phano swnamjakya. Chwng kwbangma thangwi block rok thangwi chwng saio, omo PW under o thangmani khainai khainai hinwi kunu tak aswk romjakya kho. Le kisa misa maintenance khaijago, kisa choli tongo. Kintu omo hai je aphuru to kisa misa maintenance khaijago, kisa choli tongo. Tabuk hwnkhe chwng emo je lama hamya haini bai chini joto Mohonto para yang tei soita para tongo. Abo Korbuk block division ni under. O bisingo chwng tabuk lama hamya ni bai haikhe chwng omo ma khaio ta. Chwng age to khlai joto 5 bosor pore joto lama hamya khai swnamjakni bagwi chini bwkha dukhu kisa mung tongo ta. Abo sorkarni borok to phaio, election sakbai chwng sao lama kaham khairwnai, twi ni problem khairwnai hwnwi jeta chwngno kok rwmani, as porjonto ta phano khaijaya kho borok. Haino chwng kisa bwkha borok omo naio. Borok joto lama kaham khairwya hwnkhe chwng to bwskango chini bubagra hinwi phaijak. Bubagrarokni oro chwng joto thangwi omo lamarok swnamni rwdi mani hwn tai bwskango 2023 o hwnkhe chwng bubagrani thangwi chwng borokno choba omo khairwnai. Chwng bo hai twini jeta crisis tongmani, twini osubida wng tongmani, chwng block o thangwi borokno thangwi saijak. Hwnkhe borok chwngno khairwnai, khairwnai abo chini kok chwngno saro, kintu ta phano khaijaya kho. Tabuk jora tei 5 bosor tei running choli tongkha. Ta phano Bureau Report, I News. Osubida khairwmaya kho borok.